mu Rwanda muri Wazalendo eka no muri AFC M23 imbwebwe za Sarambwe amarira agahinda ikigandaro ukwicuza ni vyinshi cyane. Ni inyuma yaho hagaragariye ko neza na neza ku mirongo y'urugamba mu duce tugenda dutandukanye harimo za Sange, Ruvunge, Mulenge n'ahandi henshi hagenda hatandukanye ko twagiye turabibashikiriza mu biganiro tudahengesha kugenda tubashikiriza hano ku rubuga rwanyu canke ku mbonesha kure yanyu Flow Podcast TV. Mu Rwanda rero hadutse indiane hagati y'abavyeyi babuza abana babo, hagati y'abagore babuza abagabo babo, eka hagati y'abagabo babuze abagore babo. Ibi ni muri rusangi mu miryango aho mbere ngo twagiye kumenya ko hari hasanzwe hariho n'abakomisiyoneri ngo bagenda mu ngo bagenda barandika intonde bavuga ati wose abana bangahe duha abana bangana uku. Kiriya gihugu gishasha Paul Kagame inkotanyi RDF bariko baragwanira barahabuza. Ibi biri mu majambo y'abene gihugu bikogera bikava no mu majambo ya Paul Kagame. Muramwibuka ijambo heruka kuvuga resama yambaye ifime avuga ko ngo burya ingana ziri murasirazuba bwa Kongo si kibazo si Tshisekedi kuko aje hirya ejo, ikibazo CM23 kuko abo ngo bagwanira basaba gateka kabo, ahubwo twebwe ikibazo dufise nk'abanyarwanda muri Kongo ni imipaka ya gikoroni igihugu ca Kongo cahawe cahawe nka heritage. Inyuma y'ivyo nkuko twari dusanzwe tubizi nka twe nk'abanyarwanda kugera ino nino ni mu Rwanda. Iyi rero hari harubatswe ikintu c'icizere mu mitima y'abanyarwanda, mu bwonko hari harubatswe ikintu c'icizere mu mitima y'abanyarwanda, mu mushaha eka no mu bwonko. Muri twigwaneho niko kuko kanatsinda abavuga ukuri abazi ukuri mu banyamurenge baranemeza ko n'ababagirira nabi hariya za twigwaneho saba nyamurenge nyezi naho ko babivuga bivanye n'ikiringo n'imyaka babayeho n'inkomoko yabo ukungena n'abakongomani baremeza neza ko ari akagwi Paul Kagame yagiye kubavangiramo kugira akaze karakora ivyo gakora. Aha tutibagiye Reditabara kuko bivugwa n'abanyamurenge bikavugwa n'amaraporo international ajuru by'agateka kazi na muntu eka n'abanyarwanda muri rusangi, Wazalendo, FRDC na leta ya Kongo niko ibivuga. Aha twe tubaye nk'abagiriki nk'abakotinga gusa. Rero Flow Patriote izo njyane zifatiye kuki ndaza kubaha n'ama message yo muri twigwaneho MLDP twigwaneho ya docteur, bamwe bamwita docteur abandi bakamwita professeur, yitwa Kaniki Fred Rukema. Kaniki Fredi Rukema uyu akaba ari umuyobozi canke umurongozi wa MLDP twigwaneho. Bamubaza ibiriko biraba nivyo tumenye ko tuvyifatamwo. Ndaza ndababwire ivyo yishuye, ndabashirira message yo muri group ya WhatsApp. Hanyuma ndaza ndababwire mu Rwanda ikigandaro, amajambo, kwicuza, gusevura, gupfunagira n'ibindi byinshi bigenda bitandukanye. Sultan Makenga yavuze iki tariki imwe y'ukwezi kwa gatanu umwaka n'unyene 2026. Mbega inyuma y'amajambo yashikirije hakogwa iki? Tora gatebe tuza ni mwicare hanyuma dukurikirane buno busesanguzi nano makuru yo kuno munsi wa kabiri genekerezo rya 12 ukwezi kwa gatanu n'umwaka wa 2026. Reka tugaruke neza na neza mwidonido inyuma ya kano karuhuko. Ndabaramutsa mwiriwe na mwaramutse bakunzi ba Flow Podcast TV, nongera ndabaha ikaze. Ico ndabipfuriza na magara meza n'amafaranga n'ubumwe n'iterambere mu mitima mu miryango yanyu no mu miryango yacu. Ntibagira canke ntirengagiza gukengurukira abadahengeshanya kudukurikirana gatanu kuri gatanu bari mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, bari mu karere ka EAC muri rusangi, bari muri Afrika, muri Amerika, Asia, Madagascar, Oceani, Iburayi eka mu mfuruka zine z'isi
tutihenze ko hari abari mu bihugu biri specifique bashaka ko tubidondagura, ariko hari igihe usanga tugiye turasimbasimba bimwe mu gacumengo ntidukurikirana ivyo mudushikiriza, ariko reka tuvuge imigabane canke amakontina kugira mwisange mwese murimo. Ndabakengurukire rero, ndabasaba dufata agatebe dutahure neza nibiki biriko biraja imbere. Aha neza na neza ni nyuma yaho hagaragariye ko AFC M23, RDF, imbwebwe za Sarambwe, Red Tabara, MRDP twigwaneho n'abandi bacancuro canke abamercenaires bari basanzwe bako barakorana ku mirongo y'urugamba, babafasha kunyonga za drone, babafasha gukoresha biriya bikoresho vy'itumatumana ry'amakuru, babafasha ku bijanye na IT canke logistique canke ibintu vya telecommunication na communication hariya mu mirongo y'urugamba, bagaragaye bapakira ivyabo. Twarabashikirije ibiganiro 5 kuri 5, ariko tuje kubabwira bifatiye kuki akagahinda mu Rwanda cane niho ibintu bikaze. Mu magroupe ya WhatsApp ngo hasivye, hari abantu bariko baragenda bavuga amajambo ateye ubwoba, abandi ngo bahisemwo guhungira Uganda, abandi amarira, hari abatariko barahozwa. Vyose vyegeranirijwe muri kino kiganiro na buno busesangutse. Kugira turangirize mu Rwanda, reka tubanze duhere kwanza hano kwa Kaniki muri groupe ya MRDP twigwaneho. Muri groupe ya MRDP harimwo Dr canke Professeur Kaniki Freddy Rukema, aho yabajijwe ibibazo nabo basanzwe bari muri groupe. Ikibazo ca nyuma, kuko sinshaka kuvuga amazina nibiki, hari ikibazo bamubajije, yakibajijwe igihe cy'isaha 4:35 z'umutaga. Hari hamaze kujamwo muri groupe message nyinshi cyane, ariko amazina ndayirinda. Ariko iyo Fred Kaniki yishuye, izina ryo riri tayari, ndabashirira hano kuko we warazwe. Umwe mu banyamurenge bari muri no groupe ya twigwaneho bamubajije ati duhe briefing gato kugira ngo tumenye ico twabwira bagenzi bacu hirya no hino mu bihugu. Aha bakora mubwira ati tubwira ibi biriko biravugwa, nabo nyene ubwabo hari abatabitahura gushika n'ubu ngo hari abacicaye hasi, nimba yarafise karashi aciseguje karashi agahinda intuntu ngo kubana babo bashize ku mirongo y'urugamba. Ndabibutsa ko hari umukobwa nimba atari umumama watwigwaneho, ni hajya ni Fabiola ni Fanny, mwibuke yavuze ko je mbabajwe nuko yasasanzwe avugira imbwebwe za Sarambwe, akavugira nyamurenge, akavugira u Rwanda muri rusange ku mirongo y'urugamba. Yari yarakamejeje atuka abarundi, atuka indongozi, atuka twese hano atari umwe atagera umutwe. Ariko inyuma yaho batoreye musaza wiwe, umu brother wiwe, muri twigwaneho bamutwara ku mirongo y'urugamba, apfirayo. Fanny yarakije kamera aravuga n'umujinya mwinshi. Aha ndiko ndaca ku masonga, ndazi ko iyi nkuru muyizi, muzi n'ivyamubayeko. Aravuga ko batora muri twigwaneho baravye, sinzi ivyo hoho baraba, kuko urumva bo basanzwe batora abantu bafise ngo izuru rigizuko canke ukuntu akora cyangwa ngo asuku ngo arehuku. Bo bavuga ati ko hari abana biga mureka bakiga amashuri agahera, mutoyi wanje mwagiye kumukurira ku ishure iki, mumutwara ku mirongo y'urugamba, muca mu mushira imbere muzi ko ataramenya, mutanamwigishije n'inkoho, abapfiriye hiyo. Fanny ivyo yazize abanyamurenge babigarutseko, baravuga Fanny mwamuhoye ubusa, Fanny yavuga ukuri, mbega abana bacu basheshe amaraso, abagabo bacu byatwitangiye imbere. Donc ivyo abanyamurenge bavuga biragomba gusa ku ma pourcentage kanaka, ku bice kanaka n'ivyo abanyarwanda bavuga. Ariko mu Rwanda ho birakabije, ni bibi cyane gose, muraza no gutangara kuko n'amajambo ateye agahinda kandi arimwe ibinyoma, arimo za promesse z'ibinyoma z'inkotanyi nkuko bagiye barabivuga, abazizi kudusumvya, abadukurira, abazibayemwo, abafashije Paul Kagame gufata u Rwanda. Amajambo bavuga musanzwe muyazi. Muribuka n'umumama aheruka imbere ya sentare mu Rwanda avuga ati mwatubeshe ko Habyarimana n'uburongozi bwiwe badufushishashe, ngo ariko mwebwe mwadufukishije uruhu rw'inka, urusato rw'inka, ngo vyopfuma na Habyarimana yari yadufukishije ishashe, ngo kuko isashe yoyo urashoye kubona basi n'umuntu arenganya abona ombre, urabona nigi ureka kubona neza mugabo urashoye basi no kubona na gake n'itaro riravye raribona. Ngo ariko iyo bagufukishije uruhu rw'inka naho bocana umuriro imbere yawe ntawubona.
n'amajambo yavugwa kiriya gihe. Ubu hoho mwibaza ko hariko haravugwa iki? Aha rero muri groupe ya twigwaneho niho nari nkiri kwa Dr canke Professeur Kaniki Freddy Rukema. Yishuye gute? Yanditse ati muraho neza nkuko mubibona hano 5/5 kugira je nama nababwiye ati ntimuvuge ukubikura he. Message ni tujane 5/5. Avuga ati hano ni message iri muri groupe ya WhatsApp ya MLDP twigwaneho. Muraho neza, amakuru yo gusubira inyuma mwabonye canke mwabonye sinzi taya gishizemwo niyo nukuri. Ibi ni ingaruka ya pressure canke ya pressure ko tugombaga gusubira inyuma nibura ibirometero 75 aho twari turi mbere ya December 4th 2025 tugasubira inyuma aho twahoze. Niko message reclare ya Kaniki, dutegezwa kuva aho turi tugasubira inyuma aho twahoze imbere y'itariki 4 z'ukwezi kwa 12 umwaka w'2025. Iyi tariki rero ku bantu batayibuka niko yababwiye muri groupe, ariko ugiye kuraba iyo bageze canke iyo bari oblige kuja ntarimwe ibinyoma. Nico gituma ngaha abanyamurenge mufisa biwanyu bahenzwe muri twigwaneho n'ibindi byinshi nimuze muramenya ukuri. Message mwayiboneye yababwiye sindanayiheza. Nshatse gusigura ino tariki yagize ngo December 4th 2025. Ino tariki ya 4 y'ukwezi kwa 12 umwaka w'2025 ni l'année passée last year. Bisigura ko ni ya tariki bagenda Kagame Tshisekedi barashogomanga n'imbere ya Donald Trump Kagame Donald Trump Tshisekedi Kagame Donald Trump. Hama bahagurutsa abashinga ntahe bijunja n'ijambo harimwo Son Excellence General Major Evariste Ndayishimiye, umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi. Ubu akababazwa n'amabanga yo kuserukira cyo kuyobora Afrika biciye mu bumwe bw'abanyafrika, Union Africaine. Barahagurutsa aba president wa Angola, barahagurutsa Ruto, barahagurutsa kije indongozi nyinshi, barahagurutsa amasosiyete organisation mondiale meshi yarahari, barahagurutsa itangaza makuru riremereye ryari rihari, barahagurutsa aba officier, ama delegation y'ibihugu n'ibindi byinshi baragenda barasinya amasezerano atari amasezerano. Kandi nongere ngiruko ku mukuru w'igihugu cyacu ciza c'u Burundi mu majambo yose yavugiwe hagi na Donald Trump, umusubize ringijuma rijya jambo. Donald Trump yaramuravye aramuramutsa aravuga ati wewe mu bwonko burapanze. His Excellency General Major Evariste Ndayishimiye yavuze ati gusinya amasezerano si bibi, ni iteka n'ukuri ni ntambwe mbere wanashima. Muraza kumbabarira ni nahindura akantu gato usanga hari ibintu bita deformation de l'information inkuru yamaze kumara igihe. Si bibi, ni vyiza nivyo gukenguruka, ariko ikibazo kiri muri ibi vyose nukuyubahiriza. Ikibazo kiri muri ibi byose nukubahiriza amasezerano. Ibi rero byarananiranye. Sina amasezerano ya mbere uvuga ngo Kagame canke u Rwanda ngo gwanse gukurikiza. Barasinye yase, barasinye Arusha, avuye yacarasa Havyarimana na nyakwigendera Cyprien Ntaryamira. Kagame bamubajije yabaje yishuye ngo muri iyo ndege harimwe ibiki. Apana harimwo bande, harimwe ibiki. Apana n'abantu, harimwo ibiki. Iyarusha, amasezerano ya Nairobi, amasezerano basinye Afrique du Sud, amasezerano basinye sizingo za Angola, amasezerano basinye Doha, amasezerano basinye ubu ngiye tugeze nko amasezerano agera nko ku 18 batari 200 u Rwanda rusinye. Amwe agenda arasinya barya abandi bagenda baramuserukira ko hari amasezerano Kagame araza ubwenge atari ubu bamubwira ati ni wewe. Hari amasezerano kera yacatuma umuntu kugira azavuga ati sije nabisinye. Ubu aya masezerano y'itariki 4 ahabona Kaniki yavuze Kagame niwe yayisinyiye na Tshisekedi. Aya masezerano rero yari karabakorako kuko mwumvirije na Ariana Veras icavuga avuga ati Donald Trump ubu umuntu ariko aragusuzugura asuzugura Washington Accords. Aya masezerano yi Washington basinyiye imbere yawe uri mediateur,
wadepanshije ukariha amadege n'ibindi byinshi bigenda bitandukanye, ukagira reception, ukagira amadine, ukagira ama red carpet n'ibindi byinshi bitandukanye, uyu mugabo agusuzugure amasezerano yasiniwe imbere yawe, imbere y'ibitangaza makuru nk'abiri, ibimenyesha makuru nk'abiri, ibi rero byo birabakorako. Nico gituma Kaniki yagaruse kuri no tariki ya 4 kwezi kwa 12 2025. Ariko ugiye kuraba iyo bageze muri 2025 igihe basenya amasezerano bari quelque part ngaha gufa, mugo wumva bamaze kugera hariya bageze, kandi hari n'amakuru atubwira ko bategetswe kubandanya bava naho Kamanyora, bisigura ko ari karabesha abanyamurenge naho yemeye kari byo bariko barasubira inyuma. En plus ukarikiye ibirometero 75, wibaza ko bugeze hehe? Swat abandanya avuga uku Kaniki ngo ibi ariko ntabwo bihagarika ibindi biri gukogwa, kandi muhumure nubwo bisa naho bibabaje, ariko hari gahunda zindi zikomeza, muhumurize abantu. Uko niko Kaniki yarangije avuga, muhumurize iki abantu. Uyu ni Kaniki wa MRDP twigwaneho. Nababwiye ko amarira agahinda biri muri twigwaneho bikaba mu Rwanda, bikaba mu Rwanda, ariko nabwiye ati reka tugende twisunze ano majambo akurikira. Havuye Kaniki, Sultan Makenga nawe muri M23. Umva hari twigwaneho, hari M23 ubwayo iriko irasubira inyuma, tuca tujabuka rero hakurya Kanyaru mu Rwanda, turabe neza na neza hako havugwa iki mu miryango, mu bavyeyi, mu bana, mu banyarwanda muri rusange. Kuko uravye mbonesha kure ubu bose abahora basutura umunwa, igisirikare cy'u Rwanda bagikubise, igisirikare cy'u Burundi FDNB ntace kuna kuriya twayihondaguye, FRDC wazarendo biriya bidoma biriya binwa rumogi, ariko abo bose mwatutse na Chisekedi ntaco mutamututse ngo none muri vrere do pizza, muramutuka ngo ni ngunguri garagara, muramutuka ivyo mwigombera vyose, kuko gutukana je navuze ati ni normal wanyu, je nta kintangaza kirimwo. Urinze kuri igihugu aratukana wenyene ngo go tuhere, sinzi za shut up, sinzi na kwica, sinzi n'ibindi byinshi. None wewe nkawe nk'umutangaza makuru uburi kurubahiriza ibyo soboje yagutumye, wumva wewe nogira impuhwe canke notangazwa n'iki ko nawe utukana? Reka rero turahashika, tubanze tugaruke, tuvuye kwa Kaniki wa MRDP tuje kwa Sultan Makenga. Sultan Makenga itariki imwe y'ukwa gatanu, umunsi mukuru w'abakozi au niveau mondial muri 2026 hariya mu burasirazuba bwa Kongo, yavuze amajambo akurikira: nta gahunda dufite yo gusubira inyuma. Ndagisomye mu Kinyarwanda ko bavuga Ikinyarwanda, bavuze ati nta programme, nta n'indoto, nta n'igicuro, nta no gukebaguzwa, nta naho bizohera, nta nico twumva kinanugwanugwa cyotuma twebwe nka M23 dusubira inyuma. Aya n'amajambo yande, amajambo ya Sultan Makenga. Uno munsi turi itariki 12, itariki 10 aya majambo yose bari bayarenzeko. Ayavuze itariki imwe 9 jours ziheze, umva n'indwi imwe n'iminsi 2 bari bageze Kamanyora, abandi sinzi bageze hehe n'ahandi hagenda hatandukanye. aba AFC M23 shavuga ati none hazogera ryari aho muhagarika kuduhenda, mutubwire vy'ukuri two tugwanira iki, mutubwire vy'ukuri tuko tuziriki. Iyo tutabubahirije nagafuni ko mu mutwe, iyo tutabubahirije mudukubita inkona 500 kunyo, iyo tutabubahirije muvuga ibi nibi bikarangira bamwe tubaburiye n'irengero, giye kumbure mu bagaburiye ingona. None dufatiki turekiki? Sultan Makenga akanwa kuzuye amazi, tunyarutsa tuve kwa Makenga, tuve kwa MRDP twigwaneho kwa Fred Kaniki, tuje rero aha bita mu gihugu c'u Rwanda. Mu gihugu c'ambo tutarava mu banyamurenge gato, harakaririmbo baririmba Uvira Tombe n'ibindi vyinshi, furaha kwa Simba madubu, bana bakatitse mu mashengero n'ibindi vyinshi. Ubu iriya ndirimbo cassette mwarazitaye. Ubu ijya ndirimbo kubu technology yaje, memory card zarafuditse, muri flash zarafuditse, mu matelefone, mu WhatsApp, ama link mwagiye murahana zarafuditse. Aho hose nimba zarafuditse, kuri YouTube iriko. Je kuri YouTube nayibonye, nayiteresharge, ariko hamwe n'umwanya niki akanya kadukundiye ndaza ko kabacishiriza ko mwe mwagatamvye mw'abanyarwanda n'abarundi
n'abarundi kugera no wahoze aserukira igihugu cy'u Burundi era mu Faransa yandika felicita baba bitwa ngo bari muri opposition y'u Burundi bagiye basize bakoze amanyanga muri 2015 mu Burundi baranina haje nabo nyene kumvo zuko editabara yabo n'ibindi byinshi bigenda bifatikanije ari mu burasirazuba bwa Kongo babona ko Uvira bayifashe baca bagresa igihugu cy'u Burundi birangira bose sinzi aho bari kajya karirimbo nimugende kuri YouTube mukarondere mwongere murare murakavyina kwaro kubibutsa gusa ku karirimbo nakonoshiramwo ko nibikenewe mwe muraza aho kari kuri YouTube canke mubwira umuntu agafisa yagufi yanyu akabashiriremo mu Rwanda rero ibibazo bihari niki mu Rwanda bavuga ati imva ya gisirikare y'Ikanombe yujujwe niki ikibazo ca mbere imva ya gisirikare y'Ikanombe yujujwe niki bisigura ko itujujwe n'abasivili yujujwe n'abasirikare b'u Rwanda RDF igihugu cy'u Rwanda ntikiri mu ntambara igihugu cy'u Rwanda nta gisasu nta rusasu nta gikaya kiva mu kindi gihugu kigwa mu Rwanda abasirikare b'u Rwanda ba RDF bako baziriki ico bariko barazira nico muriko murahunga mu burasirazuba bwa Kongo kuko mu kubapakira utunama two mu gacimbiri hari ngo mu midugudu nimba ari na hehe sinzwe ni mu vyita hari mu amasekteri ubucimbiri amazone amakomine kuduga muriko murabitwigisha hari mu bitwumvisha ko abanyarwanda batakwiye kugira ubwoba dukwiye kuyitangira igihugu hakwiye kubaho sacrifice tugatanga abana bacu tugatanga abasaza bacu tugatanga abagabo bacu tugatanga abagore bacu bagifise imbaraga canke bafise imitima irinda boca ku mirongo y'urugamba muriko murabidusigurira twumva ko umengo biranakenewe narijya Paul Kagame yabemerera ko Republika ya Kivu izoba abanyarwanda bavuza bakoresha ngo terme ngo ni ntura Rwanda kama ngo ni ntura Rwanda ni bari ntura Rwanda ni bari giki ndabibutsa kandi narigeze gukora ikiganiro akanya kankundiye murantunga nkibuka igihe nagikoreye ndaza kugisacinga ndakibashiriramwo ndabahe link canke ndakiri uploading kijeko mukurikira ivyo nababwiye ari nka professor nababwiye Paul Kagame objectif yiwe ni indoto ziwe ibi nabivuga kuko narinze ko mfise contact hari hakujya Akanyaru twari twakivuganye bari bambariye gahunda ino ni Paul Kagame yemereye abanyarwanda surtout abayoboka inkotanyi ko bazobatwara one way mbaka Goma Bukavu Uvira Tanganyika Ituri ako karere kose Kivu yose yayumva Kivu ya ruguru ni yepfo azo ari abanyarwanda aha ngo ni mu gihe babona ko ubu buyobozi bwa Paul Kagame bw'inkotanyi buriko buragenda bufedinga buko buratagaciro buko burexpira buriko buraspoilinga buriko burononekara buriko buratakanovera babona ko abanyarwanda bariko baragenda bikangura bava muri bwa bwoba Paul Kagame yari yarabateye cya gicure yabaraba kwa kubajya umutima n'ibindi byinshi bigenda bitandukanye aravuga ati aba umwanya n'umwanya bazikangura hama bangumukane twe mgo twarateguye akarere hari ya Republika yacu ya Kivu izwi n'abanyamerika izwi n'isi dufise ivyo biti bya +257 cyangwa +25 hariya nibagiye kungene kandi yitwa yaci tugenga kuko ya Kongo ni plus de 43 bobo yabo sinzi ngo yobaye plus de 44 canke mugabo mengo sinzi izaba bangaho zaraheze ngira bogera mu mapris n'ibihumbi ariko izo nzo zari indoto zabo ko Republika ya Kivu ari iy'abanyarwanda basanzwe bayoboka inkotanyi bisigura yobateruye wana ko nivyo ngo bakora bashira imbere kwa gusiga amabarabara kwa kugira iki twaro dukorwa tumwe ngo tugaragariza abanyarwanda bari bamaze gushirayo babone ko baba ahantu heza iki bari bamaze kugira ngo ama éclairage sinzi ko mwari mumaze iminsi mubibona barondera amatara n'ibindi byinshi bigenda bitandukanye rero iyi niyo yari projet ndende canke niyo yari promesse y'abanyarwanda Paul Kagame yari yahenze ko kazoca twara aho muri Republika ya Kivu amarira rero ni menshi hariya mu Rwanda kuko bavuga ati yo mana tabara musubiye inyuma kandi twako turasenga ko muri twuguma twumva ko muri ko murarundagira abasirikare uburyo iki ama contribution yacu ndabishika ko mugiye gufata Uvira mwafata Uvira mugafata Tanganyika ituriyo yo nahe inyuma Uganda izoci bafasha neza na neza mutikure muce muteranya
ubu bimeze gute n'amarira hari abafata igiburyo nkuko babivuga hari abagira twatundi twuko tw'abana hari abafata igiburyo sinzi hari gihe baba bavuze iriryo ngaha canke irindi urumva ivyo byose vyafatwa abasenga abagira udushapure abambaza kiranga abirabingwa kugira barabe ko uwo mugambi wabo woshikwako ugashirwa mu ngiro bakaja muri burya butare bakaja muri cobalt bakaja muri tantalium bakaja muri or bakaja muri coltan bakaja muri bronze bakaja muri nickel bakaja mu ubwo butare bwose bakumva ko ari bazobucukura kandi bari baramaze no gutegura ko bahashitse no gucukura bubaka ibikorwa ivyo bitanga ibikorwa remezo ama infrastructure kuko hajya ngo naho borara barimba borinze bapfa ibiri mu vyumve niyo deception ya mbere abanyarwanda bafise ikibazo ca mbere bavuga ati jewe umwana wanje ndamubone hari abamamaze ngo bamamaze kugira depression baguma bavuga ati jewe utwana twanje ndatubone jewe abana banje ndababone jewe ni mungarukanira abana banje depression plus depression ishavu plus ishavu amarira mungo umugore agafata ngo umugabo ko mava mumbwira ngo zana video ariko muramba barira aya namakuru musanzwe mubizi ko nta mapurupara canke amarimere je ndabazanira ariko nuko biri ingyane ziri mu Rwanda muri uno mwanya ngo ni takri ahubwo ico mbwira abanyarwanda bakurikirana bino biganiro murabe ivyo mukora mwicunga kuko ujya mugaba akagaruka kava muri Kenya bakamuha raporo Karasira mwabonye Kizito mwabonye hari umuririmbyi w'umunyarwanda yitwa Corneille yaranse no kugaruka mu Rwanda avuga ati ngo abanyarwanda muri mvuge nkawe abanyarwanda ni bene wacu n'abafrere n'abasœurs banje ariko je doute fort que le Rwanda serait encore mon pays avuga ati ngo sinibaza ko igihugu cy'u Rwanda kizokomeza canke kikiri igihugu canje ariko abakirimo bari abatura Rwanda nko mu bivuga bari abanyarwanda bobo ni bashiki ni basaza na ba mama na ba papa na basokuru banje Corneille muramuzi rero nuko biri ni murabe mwicunge agashavu kanyu mu karegere kuko ntaco muri bugarure mwari muzi ko vyoroshe ariko hari umufedenebe hari umuntu w'umurundi hariya abati camujanye hariho wazarendo bamaze ku monitoringa baraba briefinga barabahindero hariho FRDC hakabaho na unité spéciale ya IBU muca mu vyumva na kakantu mutinya hejuru gaca mu kirere kitwa drone mwari muzi ko vyoroshe ariko ntibiri uko mwari muvyiteguriye kuko yes hariya ntivyoroshe cyane bararirira abana babo rero ku mwanya wa mbere ibibondo vyacu byari bifise kazoza byariga byaradandaza byaracuruza byari kuna turiya bari baciye ubwenge ariko murabona nari nifitiye utwana tubiri mudutwara twose mwatwaye ka mbere muragaruka mutora ka kabiri amarira mu Rwanda barira ubu si ibintu by'ivyishimo cyangwa umuntu yotwenga ngo ni nahatse ariko mugiye kubona mu Rwanda ibitambi biba birebire amarira atemba aja mu nda zoba menshi musange imburujwa zabaye imburujwa nukuri turihanganishije imiryango iri muri ivyo bibazo iri muri ivyo bihe bigoye havuye abana hari abavuga ati ubu narapfakaye nizere basi niteze ko umugabo wanje agiye kuba sacrifice cagiye guhananira igihugu c'isezerano paradis yacu hano ku isi bumva ubwo butare barumva ko neza n'inyenyeri Paul Kagame azoyimanura ikabegera umugabo wanje ni mumumpe narapfakaye abana banje barabaye imfuvyi abandi bakavuga ati nk'umugore wanje abana banje barabaye imfuvyi nanje ubwanje narapfakaye ku kinyoma cha FPR RDF. Les maris sont sacrifiés, les fils, les aînés, les filles, les cadettes bari sacrifiés en vain kubw'ubusabusa niyo marira. Hanyuma nababwiye ko Kanombe yujujwe n'abasirikare batari mu ntambara igihugu kitari mu ntambara. Hanyuma baragaruka bakavuga ati contribution hajya mwari muzi ko abanyarwanda batozwa amafaranga yo kugira ngo batware ravitayema mu burasirazuba bwa Kongo bashire izi mbwebwe za Sarambwe batozwa kerekesu udufaranga hari amafaranga batozwa kugira ngo baravitaye bagura indya ufise udufuko dutatu kawunga
mwarabonyeho wazarendo bagiye baraca za Sange n'ahandi, kandi wazarendo bambariye ko uno munsi umvira ijoro ryose ryo kuva ku wa mbere baza ku wa kabiri kuri uno munsi baraye baratekinika barabe ko boshika naho nyene muri Ruvungi. Nimwabona video cyangwa ngo wazarendo bakiriwe muri Ruvungi ntimutangare, iyi yari promesse yabo. Rero hamwe n'ivyo ni ibintu bitoroshe cyane, murabona ko ni bihe bitoroshe cyane mu gihugu c'u Rwanda. Batozwa amaherizo contribution zabo ngo zaziziki, ngo nagurishije impene, abandi bagurisha amatungo, abandi bagurisha amaparsera, abandi bagurisha impuzu, abandi bagurisha ibirato, abandi bafise udukafetari, amata baradandaza, abandi bafise agahene canke inka baradandaza, kugira barabe ko ivyo bintu vyofata umurongo. None ngo tuziriki? Ico nico kibazo kiriko kirabazwa ku muvuduko udasanzwe. Hamwe rero nico kibazo kiriko kirabazwa, hari kindi kica kigaruka ngo none mwadusezeraniye ngo promesse de la République de Kivu ubu birarangiye koko? Eske iyo promesse yakiya y'igihugu ca Kivu iryo sezerano rizoba? Bo babivuga rizaba, mgo je ndeka byose ni bimwe birumvikana. Bizoba ata Sange, ata Murenge, ata aha hose mwumva yuko barava hose atahahari izo ari Kivu yihe bimeze gute? Rero bamaze kubona kari binyoma na Kamanyona nababwiye ko higa ejo muzokumva bavuze ati bandanya bakabonaga niyo mwaje muzananye mu camping hajya, kandi bu mukuru w'igihugu cyacu ciza cy'u Burundi yaravuze ati niyo proposition nayo nabahaye bashaka solution bagende bakantone Bunagana, ngo baravuga ni bari Bunagana ngo ntihamereka, hama aratuma indi delegation bararondera handi hantu Amerika. Mu nyuma Kagame nico ituma umukuru w'igihugu yavuze ati nguriya FZR derwa yari nyuma yavyo, uca muvyumva yagiye mu gutwi acara vyonona. Rero ubu bagomba batahe ziraroye, bagomba batahe 0-0. Ariko sindiko ndaproclama victoire urugamba rugihari, no ni juste kuko turasesangura umuntu ararekuriwe kuvuga ibintu abona ko bishoboye kuba nko twamatwaye babwiye guprevoir ama prevision arahari. Rero nagwanda babwire ko uru rugamba ntigoroshe, nico gituma mubona naho Kagame yorara rifatafata, ashoye kwifatafata kwa Samia, ashoye kwifatafata yes kwa Samia hano mu karere, kwa Tshisekedi ntageze, kwa Evariste hano wacu ntageze. Nikimenyamenya ndaza kugaruka mu kiganiro ndababwira igituma Tshisekedi ari mu Buganda. Yatanguye Tshisekedi kuja muri Kenya, muri gasome ya France Afrique. Kagame nawe ni yari, ariko Tshisekedi yazindutse ubungira ari mu kirere aza gushika muri Uganda, agiye muri investiture ya Museveni za gutangura saa 2 z'agatondo. Ariko Kagame we yarahiye vyanse kaja hariya muri Uganda. Eske bafitaniye beef? Turaza kubirabira hamwe muri ico kiganiro tuza kubakorera. Hanyuma baravuga ati il pleure les morts, l'argent et les enfants. Ababango baririra amafaranga yabo, abana n'abagabo babo. Muca muvyumva n'ababakomoka ko bagiye baraja muri iyo mirongo y'urugamba. Ibi bintu ntivyoroshe cyane, kandi nimumenye neza na neza ko ibi bitari ko ngo birarangira vuba, kandi binari nayo babwiye kuva kera. Rero akari kayazwe karashitse mu gihugu cy'u Rwanda namarira kumarira. Hako hagenda araboneka gishasha, twongera tugaruka tubanguka mu bukerebutsi ntangere, namwe mu bukerebutsi no kwigora mugumano tomega hagufi. Hama ndabibutsa ko nta Free Podcast TV atamwebwe, nibatse ko tugiranya kanya keza no musi mwiza w'imirimo, mutonde ku mirimo hakiri kare, mwarahezagiwe rero.